Yun naman guys, puting hangin na sa mga naman guys. Hangin, ulan. Pero ang ulan dala hangin. Oh. Hello mga guys, maayong hapon sa inyong tanan. Na ako sa among barangay, Gunales, Salay, West Oriental. Ang among parang manggay karon. Grabing hangin ug ulan. Di bagyong bibingka. Oh, bingkay. Oh, karon. No. Oh, presko ang hangin man guys. Tugna ba? Oh. Oh. Tugna kay bang guys diri. Grabing tugna sa mga bang guys. Hangin, ulan. Among manggaso, among papinggers. Among papinggers man guys nga gulay oh, papinggers oh. Kuwang sa abono man guys. Tungod sa yuta nga kuha na, umaw na nang kuan ba? Kuha na vitamins. Kung butakan sa abono man guys, magtambok ni. Diri sa among barangay nga makugi ka sa magpuyo sa bukid, dili ka magutman sama sa gulay kay magtanong ka sa gulay maani na imo maani. Tarong ka sa lagotmon, gabi, lutia, kamuti, binggala. Buhi ka sa bukid man guys. Buhi ka sa diri sa bukid magpuyo kung makugi ka lang. Kay sigraan sa among kanon diri. So say lag sa may makaon sa bugas. Among birada man guys. Lutia, bigala, kamuti. Among pamahag, kamuti. Among kaya ito, bigala. Oh. Among ngapon, kamuti. Oh. Munang kung sa among bukid man guys. Pero kung muna naman ka sa mga lagot mo, buwi ka. Di sa bukid man guys, dagan prutas. Klase nga prutas sa bukid, libre kaon. Basta di makailo diri sa kuan. Libre ka sa bukid, mga prutas. Naman guys oh, sus. Grabing pagsmugay. Oh. Oh. Pero pisko ang hangin din man guys sa bukid ang barangay. Ang tao man guys, barikamot diri sa pagtrabaho.
para makaon sila. Di ta bagmay-bangay karon guys kay lisod ang panahon. Mahal kayong paliton bugas. Mahal kayo ang di sa among bukid man guys, ang kilo bugas 65 bukid. Mahal kayo sa among bukid ang presyo sa bugas 60. Kay ikarga pa man sa habal-habal ang bugas. Oh. Mahal gyud. Kung bagay-bagay ka man guys, pas mo ang imong pamilya. Busa dito magbangay-bangay para ato pamilya pimti busog, di gutom. Kung bagay-bagay ka man guys, tipuran ka at atong pamilya gutom. Pero kung di ka, yung pamilya busog. Diba mga guys? Si mga guys, ay kalibot po sa akong YouTube channel Bunal Litatix Palomor o akong page Garlock Vlogs o ginatuwa mga guys na inyong i-follow ang akong YouTube channel Bunal Litatix o akong FB page Garlock Vlogs o akong TikTok account man guys, akong TikTok accounts igadyo po live. O guys, hinahag na i-follow ninyo ang akong YouTube channel Bunal Litatix. O salamat man guys, o amping mo kununay. O God is good all the time man guys. Bye bye, amping kununay.